Al-zũm daar fãa gill yʋngo 21 heures wakata wɛs sẽn wat n wẽ yãmb paamda émission kãngã la y le paama sibra daare wakata naasra tɩ 16 heures n kelge n gese la yãmb paam n kelge radio zug me. Dẽnde rũndã yaa pipi émission wat sẽn yeel yãmba tɩ na n lagm n gese tɩ ba ninsbã sẽn lagm n be sã gimdã wɛɛngẽ la d gese sã ne wala mak solmẽ wã d na n paamd ma bii kaane sẽn mim tɩ bãmb me be agence taoore la b leb n yaa ned sẽn zĩndi mak solmẽ wã lagm tʋm-tʋm bɛda n kõ télévision Alhuda b leb yaa télévision Alhuda tʋm-tʋmda bãmb me na n kõ vẽenem buud toor-toore bãmb sẽn tare expérience nasadame kibare a pʋgẽ wã minim buud toor-toore na n leb n le reega d goamã roog pʋg kaane me yaa Cheikh Diko tɩ d mim tɩ bãmba yaa ned sẽn be sul ninga sẽn yaa encadreur dãmbã la tɩ neb ninsba sẽn yãagdba a giimã la ne bãmb yõgd sul kãsenga tɩ sullame yaa sẽn na yel n tõoge tɩ wakat la wakat fãa a gimã sãn loogdẽ b be aéroport wã wakat fãa gilli, a gimã sãn watẽ b be aéroport wã wakat fãa gilli tɩ zulẽ buud toor-toor sẽn wat n be be tɩ yaa a gim saglse tɩ yaa sẽn na yel n tõog n sõng tɩ alaji sãn wa yiibẽ paama ned n sɛge tɩ yẽ me yaa tʋʋm yaa tʋʋm kãsenga yẽ me yaa tʋʋmde sẽn segda tɩ tʋma sã n ne wala sã gimda kẽna a pʋgẽ wotoonre tɩ bãmb be be n tʋm tʋʋm kãngã bãmb be ka d na n paama vẽenem buud toor-toore neb sulla bãmb nengẽ la taoore tɩ d na ka kẽng wala sõsga ne bãmb wotore mime tɩ tʋmd n taase wala Rasmane Bande, Abdulalim Zongo, Mikail Kantagba la zẽng sẽn ka rẽna fãa yikɛpe fãa gill temdame b yõgendame tɩ wakat la wakat fãa yikɛpe yaa sẽn na yɩle tɩ yãmb tõg n paam ha gimda bũmb ninga fãa yikɛpe sẽn be beene yaa yõgna tɩ yãmb tõg n paama télévision zugu ma radio zugu n gese ma n kelge dẽnde d na n dengame pipi n kẽng n tɩ paam bũmb tɩ d miime tɩ tõnd télévision Alhuda rãnna wẽnnaam le yolsame d paam n tʋma neda bãmb me tɩ siga sã ne wala mak solmẽ wã sɩng zam n tɛka d mim tɩ bãmb be mak solmẽ wã tɩ yaadmã biiga Isaka nin-kɛɛmã Abu Yusuf bãmb be be tɩ yaa bãmb na y sabaabo tɩ yãmb paam vẽenem buud toor-toore sẽn yit zĩigã pʋgẽ n beene d mime tɩ b zen tɩ siga beene b kõ tõnd vẽenem buud toor-toore yãmb na n paama bũmbu n gese n kẽer ne wala yel-kãng pʋgẽ wotoonre la d mime tɩ taoore tɩ sɩlga sɩd na ka yeke tɩ m taasa wala Abdurasmani Bande rãmba b sɩd zĩnda aéroport wã n paama Isaka nin-kɛɛmã tɩ bãmb me zẽk koeese la b yaooge n na n gãd sɛɛga yõore n paama n teese mime tɩ bãmb me sẽn digdã b rigda ne nia b rigda ne bãmb me sẽn tar tʋlsem ninga bãmb sẽn data n na n tɩ paam zĩigã pʋgẽ beene tɩ yaa rẽ tɩ d paam vẽenem buud toor-toore tɩ yãmb na n paam kaane n gese. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya sɩda tɩ n sɩng ne zabrã wẽnnaam sõngra loogr poore tõnd na n tũ yɩɩmã tɩ d kẽng Arabie Saoudite tɩ rɩk information wã n kõ nebã tɩ wẽnnaam sõngame tɩ télé la radio Alhuda sẽn sɩng ne rɩ wẽnnaam sõngame tɩ modgd masã tɩ yʋʋm fãa bɩ reporter kẽngdẽ la yel n tɩ rɩk information rãmbã tɩ taasa nebã yaa rẽ so tɩ rɩ yaadmã biiga Alasane Sãnko zĩnd beene la rõndã yaa tõnd la b yãkd tɩ d na n kẽng n tog n yɩ kaseto ne yɛla ning sẽn na n yɩ beene wã na yɩl n tɩ nebã paam information rãmbã yaa rẽ so tɩ tõnd me wẽnnaam sõngrã poore wẽnnaam me yol sẽn kõ tõnd tɛka tõnd me yaa kaset ne bũmb la ninga tõnd me na n dɩkame tɩ taas nebã tɩ b bãng yɛlla ning sẽn maand beene n sɩng ne ziyaara dãmbã Madina tɩ tãag ne Maka n paas ne yani manasik rãmbã fãa gilli wẽnnaam sõngrã poore d me na n modgame na yel n tɩ information wa sẽn segde t'a nebã bala nebã zĩime n gũud n getẽ bãmb me nebã sẽn kẽng na tɩ maan higeemã d ma kẽndrã sẽn yaa tʋt la ninga donc tõnd me na n maana ne rɩ-pãngã la yel n tɩ information kãng tõog n ta inchallah yaa rẽ so masã tɩ tõnd boond agence de voyage rãmbã n paas ne nin-nuy fãa gill toog sẽn be wala higiim la yõgemd pʋgẽ wã tɩ d wa tɩ d collaborer tɩ d tʋm ne taaba tɩ yaa tʋmd n taare parce que communication ka na n maane na yɩl n ning ned yãnde wʋsga sẽn maan wẽng n kõ neda la bala yaa tʋmd n taare yaa rẽ n so tɩ d sã n tʋm ne taaba wẽnnaam sõngra loogr poore wala nebã sẽn mi n tar kiba le niuus tɩ ka manegã b na n paam kiba la niuus sẽn manegba n le paasd masã wala sã y yɩɩmã wɛɛngẽ d yetame tɩ b yɩ sugr dãmba bala d neem tɩ sẽn deng sɩng kaane nebã sãn da tara taab tusbu wala mobil dãmbã kẽe pʋga n paas yɛl ne taaba la yaa bãng tɩ sẽn yaa sõma n yɩɩd yaa tɩ d yɩ. Mime tɩ sã gimda yõgenega wotone wã sula wa sɩ lagm n pʋɩ-pʋɩme tɩ sul fãa yelle lagm n tigma sã ne agence rãmb wʋsgo agence rãmbã lagm n sɩ tar b sula tɩ bãmb me naag taab n yõg na yel tɩ tʋʋmdã a tõog yɩ bɛɛla la vẽense tɩ yẽ pʋgẽ wã d paama groupe Annasra neda tɩ yaa Cheikh Dianda. Tɩ yaa bãmba na n zẽk koeese groupa yʋʋr yĩnga, Cheikh Issa Dianda, bãmb na n zẽk koees groupa yʋʋr yĩnga tɩ d na n tɩ paam vẽenem ne tʋmd n tãase. Tõnd yaa groupe Al Nasra mambrã yembre, la groupe Al Nasre yaa sous-groupe Salama, sous-groupe Talbiya ni sous-groupe Al Nasre. Voilà, donc rũndã zaabra tõnd bee kaane yaa septième volle, septième volle Burkina, septième volle la tõnd deuxième volle, tõnd groupe a deuxième volle, tɩ d wa na n yãasa gimma tɩ b tikrã yaa 22 heures kan tɩ tã minuit tɩ b kẽng aéroport wã tɩ kell n continue ne formalité wã beene. Wẽnd sakr poorẽ yibeoogo wat n zems 7 heures tɩ sɩlga yikame, alhamdulillah. Donc tɩ tõnd kotẽ tɩ neb nins sẽn be b ka yɩ maag n meng rãmba, yɩ sugr dãmba, yɩ kelgdba ne encadreur nins sẽn be ne bãmba wã, tɩ tʋʋmdã yɩ sõma kaane wa tɩ tãag maka, tɩ kelgrã kell yɩ sõma, tɩ tʋʋmdã me yɩ sõma be, tɩ hajimda rɩk tɩ a yɩ sõma, tɩ nebã maan doos n kõ tẽngã, surtout sécurité wã wɛɛng la tõnd mi tɩ pa nana wã, tɩ nebã modg n kos sõma tɩ tẽngã paam laafɩ, inchallah. Tɩ zulay me sẽn be be, d mim tɩ tõnd kota d paama 8143 la hajim n ket n be be n dat plas rãmbã, tɩ tõnd kotẽ tɩ ned ning fãa sẽn tõe n maan sẽn na n maneg tɩ d paam ba yaa mil visa n paase, a nafdame tɩ d paama mana neb nins sẽn ket n zĩb tɩ pa nana ye. Nina meng suiva formation wã n saa zĩ n gũudẽ tɩ be tɩ yella pa maneg ye, tɩ d kotẽ tɩ Wẽnna maneg b yella, Wẽnna maneg yella, Wẽnna maneg yella. Comme agent rãmbã yaa wʋsgã yĩnga, b pʋɩ sous-groupe rãmba tɩ tõnd sous-groupe Salama Voyage. Wẽnnaam sõngame tɩ b rɩk deuxième vol la troisième vol n kõ tõndo, la Wẽnnaam sõngame tõnd ne groupe Al Nasrã nebã yaa wʋsgo, la tõnd ne goosame n dat tɩ Wẽnd sõngr poore bɩ sous-groupe fãa neb kell n loog vugri, la ra loog n bas taab bɛgs bɛgse tɩ wa kell poorẽ wakat ning tɩ mi wa yaa nimbãanega. Kɩdame tɩ tõnd ne goosrẽ wã, Wẽnnaam sõngame b sɩd sakame dãn kɩdame tɩ rũnnã wã sous-groupe Salama nebã gill fãa chape loogdame, ned baa ye ka paade, sãn ka mikame tɩ sẽn wa n yaa vol régulier wã rãmba bãmba na n yalse n gũ bãmb me datã yaool neb kobs naase la pistã la sɩdga sẽn na n dɩka. La yaa wa sẽn yeelã, tõnd sous-groupe Salama wã nebã mengã fãa yika neb kobs tã la 60 la zaka 60, n pa tẽra roagelga ye. Donc kɩtame tɩ groupe a to neb masã la b sẽn complète Wẽnd sak loogr poore tɩ na n sog neb kobs naase la pistã wã. La en tout cas sẽn gʋlsẽ b be laafɩ b fãa wayame. Bon, sẽn tõnd me sẽn maan tõe tɛka d nan maaname n ket mosã d kõta Wẽnnaam mosã tɩ Wẽnnaam sõngd ne n complète n kell pa nebã fãa yẽ lagem ne tɩ rõndã yaa wa kiugrã sẽn piila a naase, pa be ned fãn togsd toe tẽngã sẽn be difficulté ninga togame tɩ ned fãa sẽn ta f pipi yaa f koos n kõ tẽngã sẽn yaa f tẽn-dogdgã, n yaa Burkina Faso, n yaa f tẽn-nongdgã, tɩ f pa tõe n kẽng zĩig baa yembre n tɩ paam zu-zẽkr yɩla tẽn-kãngã wã dɩ la f kos n kõ, la f kos n kõ naam ning sẽn nan be be mos-mos woto wã, tɩ bãmb me wayame n na n tʋm pa tõog tɛk sẽn na yella Burkina Faso kell n yalsɛ n yaa Burkina Faso. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, summa salatu wassalam ala rasulika ba sida ton be runda yunga ka international le boy aéroport ya hagimba aéroport en dati ya hagimba waton me min tum tuma e tara agence manasik turi to nam song tir pame agim ronda tir na ya tab na kien to ka wonam dowa yinkite runda yunda zabra ya suno la de ton kete kutum balati ona redu sa fa yindi ona ken hagimba lafi le go lafi. Donc yẽ ket ne rũndã zabra tɩ d maan sɛba ne sora na tɩ na yela sora yɩ yell bũmb ninga naam. Wala tõnd n tar sagl n na n kõ hagimba fãa gilli yaa b bas b yam la b maan sugri tɩ tʋʋmdã menga ya woto bala ya nang n bɩ a pʋgẽ pa sɛba yellã a daa ninga pa nana daa ninge la y sã n maag meng n maan sugr n sik b yam bala soaba na n manegame ned fãa modg manega sebre n kẽer wall vaccination wɛɛngẽ, n kẽer wall Covid me beooko sɛba me wɛɛngẽ, ne passeport me normal le tɩ Wẽnnaam sakrã poorẽ tɩ visa wã me yɩ tɩ ya claire. Fo sã n wa ta Wẽnnaam sakrã pʋʋrẽ, naab rãmb be ka n sõng tõndo tɩ sora yɩ tɩ sõma, tɩ d kẽng laafɩ, lebg laafɩ, la d naag taab maan sug ne taaba, la ra ned fãa ra ratem sãam tɩ b na lʋg n bas nede. Sebrã sã n nod bãn bala, selga wo mobil wo tʋʋmã fãa ba yem pa lʋg n bas ned baa a yembre. Tõnd n sagend b la woto tɩ Wẽnnaam sã n sake naam barka wẽnna reeg. N taas nong taasmã biisi, télévision Alhuda getba, radio Alhuda kelgdba, d pʋʋsi la barka tɩ d mime tɩ yaa wat sẽn yel yãmba d goamã ro pɔka ne tara sõsd n taase tɩ na lagem tɩ d sõse ne taaba, tɩ d mime tɩ a yimda wakata woto wa yaa tʋʋm-bɛd wakato. A yimda wakatame a leb yaa wakat sẽn leb n welg tʋʋr zalle, tɩ yãmb sẽn na n paam émission rãmb ninsb ka wa yaa vẽenem buud toor-toore, yãmb na n paama invité rãmb buud toor-toore, yãmb na n paama vẽenem buud toor-toore n kẽede ne koe-zut n kẽed ne hajimda wakata, hal n tog n tãage Id al Adha ma Id al Kabir, tɩ tõnd sẽn na n tall vẽenem buud toor-toorã pʋgẽ wã n yaa spécialement n na n maan tɩ yaa kibsã fãa yiri na n paamame la sẽn kẽede ne a jimda émission rãmbã sẽn yaa spécial wotone. Dẽnde yaa kala nif-kãmsã pʋgẽ bala tɩ d wa tɩ kẽ sõsga ne d sõsd n taasa Wẽnnaam sak logr poore. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Cheikh Diko. Yãmb bee tõnd goamã ro pɔka ne na sõs ne tõnd wakat kãngã. Cheikh Abdusalam Tẽnd-beoogo, salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bɩm tɩ yãmb me leba yaa togr saba n kõ agence sẽn yetɩ Mina Voyage, tɩ agence sẽn na n dogr na bɩm tɩ y sɩd yõgna formation rãmbã sõma n sɩd sõng ha-giimba yẽ pʋgẽ me ne sẽn na ka tuis tʋʋma a giim wa n gʋlsa beene Wẽnnaam sak logr poore. Dẽnde, Cheikh Diko, yãmb nengã la d na lebg n wa tɩ deng n paam vẽenem bilf ne yãmba n kẽede ne yãmb sul ninga tõnd sẽn yet tɩ yaa sul sẽn yãagd a yiimba tɩ b be a yel-paoorẽ wã. Yãmb tɩ n kõ tõnd vẽenem ne sulla. Alhamdulillah rabbil alamin. Pʋʋsa émission kelgdb fãa d mabiisã gille. D mim tɩ yaa sɩda tõnd sulla bollame tɩ Association des encadreurs des pèlerins musulmans du Burkina Faso. Wilgdame tɩ yaa sull n kell n siglig sẽn ta yʋʋm 40 la zaka n pa tẽr data o ziste la a taa yʋʋm 40 la zaka. Nin-kẽem sõma sẽn deng tar wala mum n tuure rãmba, alaji bɛlɛm dãmba zẽng ka bãmba gomda koɛɛgr yĩnge yaa neb sẽn sõgend ha-yiimba yʋʋm ka tɛka tɩ b kẽ tʋʋmdã pʋgẽ Wẽnnaam yaad baoobo la nabiyaam yaad baoob la lislaamba sõgeneg wɛɛngẽ. Rẽnda sul-kãngã yʋʋr yĩnga Wẽnnaam bʋʋm tɩ rũndã lagm n be a pʋgẽ tɩ ya woto la tʋʋmdame tɩ tʋʋmda sãn tʋmd woto n mim tɩ ha-yiimba yaa tõnd manam yaa baab rãmb wʋsg fãa yaa kom-kasem sẽn yit wa kɩrem sẽn wat kaane tʋmdã minug pa waoog ye nina me zĩig maan voyage rẽ la sã la tɩ b paam sõgeneg meng menga sãn pa re fãa a wat n yɩa toog n kõb rãmba d yãtame tɩ ra zug bũmb ninga sẽn be beene. Rẽ wã Wẽnnaam bũmb tɩ tõnd sulla yaa neba sẽn pa tar agence de voyage rãmba la pa gɩdga tɩ bãmb me tõe n tʋma ne agence de voyage rãmba la bãmb pa bakɛ agence de voyage baa yẽnga b leb n pa bak tɩ yaa sul-kãng rãmba da kaane n dabd bõe maka soolem fãa Wẽnnaam sõngr pʋʋre be aéroport baa nebã sãn gãand aéroport b kell n lagemda ne ha-yiimba sã n pa sɩlga noog fãa a pa yita aéroport lebgrame yaa wotone hat nebã paam b teeda fãa gilli n yaoog n kell n kul b zagse. Naam, la mi tɩ wala sulla woto sãn be wa a yimda sẽn wat n ka be wakat ninga tɩ a yimda tõnd mi tɩ yaa yʋʋm yʋʋmde t'a tara wakate tɩ yõgenne yaa a yim wat n loogdẽ la wat n wa bal bɩ sẽn yãka toaaga sulla tara wa tʋʋma taaba sãn tʋmde maa rat n tʋmame la tõog n ka be t'a na n tʋme. Bon, a nan la sẽn togsɩda n yɩɩda parce que yãmb wa yãmb sẽn wʋm yʋʋra sãn pʋd to-to a wilgdame tɩ yaa ha-yĩmbã sõgenego ha-yĩmbã sẽn yãk toogã tɛka neb nins sẽn lagm n be sullã pʋgẽ wʋsg fãa gilli yaa neb sẽn tʋmd zĩisã taaba yaa karen-saam dãmba yaa nebã taaba sẽn lagm n be beene sula kõbg toor-toor la tʋʋmã kõbg toor-toore la sulla menga yʋʋr yĩnga tɩ d me lagm t'a sã n wa tɩ loog bɩ tõe n tʋmdẽ wã yẽ soaba ka be nanda parce que yaa tõogã sãn ka waoog yĩng n kɩt tɩ nananda fãa yaa ha-yĩmbã sõgeneg bala b kẽnd la lebgr wãnkatɛ la tõnd sẽn kell n maan sulla. Rẽ mi tɩ ya wat sẽn yeela a gimba sẽn wat n na n looga yãmb sɩd be aéroport wã yaa wala bõe ne bõe la yãmb tig t'a kell yãmb maanda mim tɩ tɩ yeelame tɩ maandb la waazu rãmba n sagendba yaa wa bõe ne bõe la yãmb maan beene. Ya sɩda Wẽnnaam buum tɩ tʋʋmda tõnd organise lame baa pĩnda sẽn da maanda d pʋʋda Wẽnnaam bark la d pẽgd neb nins sẽn deng n be sulla pʋgẽ tɩ Wẽnd buud tɩ mos-mosã tõnd me lagme n yõgerg n siglga sõma hatta manega yɩɩd pĩnda. Tõnd maana lame tɩ wala yãmb miã tɩ wa sécurité wã sẽn lagm n be be wã a pʋta zɩɩse la groupe namba zagl dãmb yãmb segd n yalsa ka yãmb segd n okipa kaane b na n kõ yãmb bilgre wala nebã sã n wa wala aéroport tɛk n sa yãmb mim tɩ pipi sẽn be yĩnga barrière zĩigẽ gendarmerie n be beene bãmba mikdame tɩ tõnd équipa n tõe n zĩnd beene n sogend wala gendarmerie wã y sã n wa ta noorã me tɩ mikdame tõnd équipa n lagm n be beene n kell n sogend bãmb rãmb me b yaa tẽng n biisã yĩnga n lomsd n kõoma la yella sẽn na n yɩ tɩ b nina me tõe n datame n pa tar wa bad n dat n fors n kẽ tõnd me sensibilise d bãmb rãmb me tɩ b bãng tɩ tʋʋmda ka wotone sẽn organise woto nebã b sãn bas tɩ b kẽed yaara a na n saama tʋʋmda sãn leb n le kẽ pʋgã me tõnd yãka nebã sẽn ta wa nebã nuu n dabd yoobe tɩ bãmb rãmb yaa micro wã taoor la bãmb be b rengdame n be yɩnga nananda. Après nebã sãn wa kẽ salle d'embarquement wã pʋgẽ b lebg n le be be la sensibilisation kõ b toor ne buud goamã sẽn ta bãmba nu maan dabd yoobe b rãmb yaa neb Wẽnd sẽn bʋ tɩ b sɩd gomda buud goam ka tɛka b gomda moore n gomd b sɩd-miiri n gomd frãnde n gomd laar-biindo n leb n gomd bõe bõnd zulla bãmba fãa gilli baa yʋng menga d paama d mabiiga yembre Alaji Bandaoogo yẽ goma busãanda be me n paase inchallah. Rẽnda wilgdame tɩ équipa pʋgẽ yaa nebã sẽn tõe n wʋmd buud goamã kõbg toor-toore la d sã n leb n le paasd organisation pʋgẽ tõnd sẽn paas rõnda yʋʋmda sã n na n ke pipi salla zɩɩg mesa wilgdame tɩ tõnd yãka nebã sẽn ta wa nebã nu bɩ yoobe n kell n tõngd neba sã n lagm n zĩnd sɛɛs rãmb zut wã yãmb sẽn yã tɩ image rãmb pʋsẽ b yãkda neba piig-piiga tɩ b rãmb leb n le tõng n tʋg n taa wala région neba tɩ b ges n deeg b rãmba tɩ b lagm n tõng n kẽngd parce que bũmb ning sẽn be be bilfu nina sã n wa ne wa hagiimba wotone wa fãa yaa agent de voyage soaba wildame tɩ nin-buiimã ratame tɩ fo yãk fo me neba n kell n kɩt b rãmb tongre n kɩt tɩ tõnd mi tɩ agence de voyage rãmba sã n ta aéroport tɛka sã wa kell la passeport dãmb kũuni la badge rãmb kũuni la carte dãmb kũuni la sã wõnd dẽnda bãmb tõe n okipa rẽnda la sã n yaa sẽn na tong neba tɩ paam n tũ normal la tɩ welgrã zĩnd be tɩ no-koɛɛmrã zĩnd be tɩ sãbgrã zĩnd be parce que tõnd pa tar agent de voyage rãmba rẽnda yaa tõnd équipe n get yẽ soaba nananda hal n tʋg n taa tɩ b na n tʋg n taa wa zĩnig bãmb boto fuiya yaa n tʋg n tɩ taa salle d'embarquement pʋgẽ Wẽnnaam sõngr poore. Naam, yãmb minigame sulla a n tʋʋm na taa yʋʋm 40 la zak ne rũnnã la yãmb tõe n yeelame tɩ neb nins b sã n yaa yãmb pak n taasa b wʋmda yãmb sulla võore n waoogd yãmb sulla sẽn dat yɛl niisba. Tõnd pak n taasa yaa a yiibu pak n taaga pipi wilgdame tɩ sɩngrã sẽn da sɩnga wala tõnd nin-kemba tõnd wãnkat kãngã mikame tɩ tõnda ka be beene tõnda wʋmame tɩ pak n taa meng ra ka be beene yaa nebã sẽn maan b yam yãkr bala n dat n sõgend hagiimba parce que yaa tũudum yelle yaa dĩinã yell n dat n bao yel-sõng Wẽnnaam nengẽ wãngat kãngã yãmb tõe n sõsa be menga tɩ yaa bur la b na n kõ yãmba tɩ yãmb me kell n wõb yẽ bala n yũ koom wãngat kãngã me wala zaman ning tõnd yetɩ sẽn ta wa yʋʋm 40 nebã tõe n gãanda aéroport rasmã yiib rasmã tãabo da ning yɩl n paam rɩɩb meng n kõ encadré dãmb a yaa toogo la rũnã nam sẽn bʋ tɩ agence de voyage rãmbã sẽn créa tɩ comité de suivi de pèlerinage me bebe bãmb b yiiba la tõnd pak n taaga wilgdame tɩ pipi yaa comité de suivi wã bãmb kõta enveloppe sẽn zemse d na n togsa woto vẽeneg fas enveloppe sẽn zems pa rat n togsa a sõore ye la yaa enveloppe sẽn zemse n na n kõ encadré dãmb tɩ bãmb me kẽnd la lebgra fãa tɩ b tõe n paam essence wallahi Wẽnnaam yam kaseto rũndã rũndã wã la ne sẽn la loog fãa gilli tõnd sã n gese ray ninsã tõnd sẽn maand be wã la essence ninsã tõnd sẽn lagmd n maanda enveloppe ning bãmb kõta tõnda wallahi yaa bũmb sẽn pa tõe n kɩt tɩ fo paam fo essence menga yaa tʋʋmda raaba la yam leoog la fo me tẽede fo na paam yel-sõmde Wẽnnaam nengẽ sẽn paasd tõnd partenaire sẽn le sõng tõnd yasa parce que comité de suivi b kõta enveloppe sẽn zemse la b leb n ges n sõng tõnd bas rãmba parce que tõnd encadré dãmba anak rãmba yʋlsame tɩ tõnd balt rãmb sõora yiida ba bõndo agent de voyage rãmba bãmb pisi la nu la tõnd sõ n maanda rẽnda comité de suivi maanda bãmb piila nu n kõ tõndo bãmb paoosa wɛɛngẽ. Tõnd me maan wa piiga n paase wilgame tɩ bãmba yita tõnd kofrã pʋgẽ tɩ fãa yaa sẽn na paam n sõngdgẽ ha-giimba bed pʋgẽ me pagb la rapa Wẽnnaam sõng rẽnda agence de voyage rãmb bãmb me n zems b sẽn kere sẽn zems wa yʋʋma nu-bɩ-yoobe b sẽn kere yiida boto la b sẽn sɩng tõnd me teelga la b me ges tɩ tʋʋmdã me yaa nango leb yaa nimbãanega tɩ bãmb me sõngr tõnd yẽ me zems yʋʋma nu-bɩ-yoobe ned sẽn be b pʋgẽ Alaji Ablaye Sigre yẽ me sẽn yãt agence rãmb n paasde tɩ b get n sõngr tõndo bil-bilf tɩ d paamd essence n paasde sã n pa rẽ sã n sɩda a yaa toog wʋsgo. D'accord. Nene nan pusa ala yabla sigre barka, voilà, ya gomati podiyo lo gamte asaba mana nidi pangu so ko yamba inshallah sai ko yelkabe na libon wa yam nenge la nananda na kenga ne Cheikh Salam ti sohne bam ti bam nenge nan timsa mak tẽn laagã pʋga yaa tõnd ba yiri Seydou ko yam tõnd mi wʋmda yãmb be be n gom moore yãmb gom moore yãmb sã yaa tõnd sã wʋm tɩ yãmb gom moore b na n yãka sɩlem yeena la b kõ yãmb nabiilem tɩ yãmb lebg dɩko nabiiga. La mam yaa dɩk fo wʋm dɩk buud fãa silminsã nabiis la bãmba. Yaa mosa. N lebg moosã nabiiga. Bala yãmb pa tẽng tɩ gom moore. Ye yaa nada pãng me sẽn kõ maam yaa. Yãmb gomda sɩlem yeena moorã n kõ neda yãmb n gom moore tõnd na n dɩka yãmb n sagle be mam zĩ woto sab salam naam d mime tɩ sã n ges mak sol moar sã n sigbe wakat sãnda nebã sãn digdẽ b sãn yika tɩga tɩlga yaa mandĩinã ka wotone naam dẽnde yãmb me mim tɩ yãmb da devoir ka mi ye bala yãmb tõem tɩ yãmb na kẽne ninga yãmb sẽn dɩka ne nebã ka yaa ye bala yãmb deng n zĩnda beene n yake, wala est ce que yãmb tɩ n kõ tõnd vẽenem ne wala mandĩinã b sigd beene tɩ n yal yaa to-to ninga beene tɩ b yaoog n na wa tɩ sãage wala maka bɩ? Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pẽgda pʋʋsa Wẽnnaam bark wʋsgo wẽnd barka pʋʋsgo logr poore pʋʋsa yãmb me yaa sabab tɩ tõnd koeesa na n ta nin-buiida sɩda yaa wa yʋʋr sẽn togsa yʋʋra sɩd yaa Abdusalam tɩ ned beoogo ne mina voyage chef d'agence kẽ ne sok ning yãmb sẽn soka yaa tɩ pipi sẽn yaa nin-kʋd-kʋd sẽn yãmb tɩ Sheikh Diko sẽn na kõ kaan wã wilgem tɩ saamdã sẽn da kree sul ning tɩ bãmb be aéroport yaa sẽn yɩɩd yʋʋm 40 bɩ sẽn zems boto rẽnd na n kẽnga wala sẽn ta boto wãnkato sẽn gɩm sãn da yika ka Madin ye b sigda Gidda n yi Gid masã zaman woko n kaoos bilfu ra Gid la b sigda yaool n yi Gid mosã n dɩk kaad dãmb n lebe wala Madina la masã rũndã Wẽnnaam sak loogr poore wa rãnda woto sãn yika yaa Madina. Donc Madina fo yãmb sẽn ta n sigi beene mikame tɩ tʋʋm ning sẽn be beene yaa b sẽn boond tɩ ziyarata yaa kaagre tɩ a ka tar tõk n ne giimna a zeng raada bɛd-bɛda ye la yaa yelle n yaa neb sa sallam sũnna yɛl bɛd-bɛd sẽn be be tɩ f sẽn maane f yel-sõmdã paasdame Wẽnnaam sakra loogr poore rẽnd pipi rooga sẽn yaa nabiyaam sa sallam misra tɩ boond tɩ harma yiib n soaba harma yaa yiibu yaa Mak misra ne Madin misra rẽnd beene nebã na n tɩ kaagame d yãtame tɩ nebã sãn sɩd t'a n sigi tɩ yaa pipi woto ned fãa neng bee yĩngri n na n gese. Donc nina meng tõe n kẽna woto wã tɩg n fõod ned woto a ka mi meng tɩ. Allahu akbar. Tɩ teemã zãng dũni la bãmb. B ka yã rẽnd fo sẽn da tagsd yel ning fo sũurã pʋga n wa yẽ t'a yaa vẽenega fo meng ka le bes mengẽ wã ye nebã ne tɩ fo kẽnda la fo ka le bes mengã. Donc d yẽta yel-bãmba nina meng alhaala meng sẽesdame ne sũ-noogã sẽn tɩ depasa tɩ nina menga ne kidgda nintãmb ne sũ-nooga rẽnd a yel-kãng pʋgẽ kɩtdame tɩ yɛl n wat n zĩnd be tɩ d yẽ tɩ hegiimba tõe n tʋme t'a ka yẽ sõgdẽ ne wala sariyo sẽn sagle rẽnd fo me sã n tɩ ta b sẽn da wilg fo yɛl ninsba la fo sẽn da zãms yɛl ninsba sãnda tigd yẽ wala neb sãnda sẽn yaa wala nin-zemse wala yãmb ne Sheikh Diko rãmb bõn saam-bi kʋda sẽn da be Maka nin-peelsa wa. Donc b sã n yẽ sãnda sẽn maan yɛla bãmb me yetame tɩ est ce que b sẽn da wilg tõnd Burkina wã est ce que b ka tudgi. B tẽ tɩ yãame tɩ nina tɩ godr wala rʋʋga sɛɛga a baood n na n for sẽn na n kẽ wala zĩiga tɩ be tɩ b ra kẽ tɩ yẽ yaool n yaa nin-pɛɛl sẽn maande tɩ b maanda wãna tɩ baood n dat n na n maan wakat kãnga fo sãn yaa sẽn getẽ bon ya yel soalma rẽnd neb sãn ta yaa ziyarate tɩ ziyarata pʋga yaa d sẽn yeela misra yãmb sẽn na n kaage a pʋgẽ misra pʋgẽ masã zĩig sẽn yaa arzãn tɩ Wẽnnaam sã n yols tɩ f paam n pʋʋs be ne wa kẽes arzãn dũniyã yẽ booname tɩ rawda tɩ sãn paam be me n pʋʋs na n fɩ yaa sõma wʋsgo n na n le paase yaa yãmb sẽn na n kẽ misrã n sãag na n yi wa masã y na n pʋʋsame n kos tɩlgre la yolsg n kõ zu-soab n dãmb zu-soaba la tɩ Wẽnnaam sẽn tɩ waoog ned tɩ yɩ ãndũni poor zugu alkiyama t'a na n tɩ yaa yembr limor wilnga n na n yɩ sabab n sugsi yẽ la ãna Annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam tɩ na n ning salem la kos Wẽnnaam n kõ la yẽrge ning salem yaa Sena Abubakar ne Sena Omar yãmb sẽn ning salem woto n sãag yi wã ka ra tʋʋmda tʋʋra lame tɩ b sãn le teesi lame tɩ na n tɩ kaage yaa zĩig ninga sẽn yaa n boond tɩ yaad n be tɩ b boond tɩ wẽ tɩ baqi yaada wala yaa zĩiga sãn n yes misra alka bal fo tʋʋlem bala n ne wotone bala tɩ b ning wala grillage wotone ra tɩ ra bẽes tɩ b maan maane tɩ be fãa yaa kaagr zĩiga tɩ ka kaag ning sẽn na n kaage n tɩ kotẽ soaba Wẽnnaam kotame ne yaada rãmb laosrmã la yaa zĩig yãmb sẽn na n tɩ ning yaada rãmb sallem la kos Wẽnnaam yãmb yaa neb sẽn deng taoore tõnd me tõnd yaa pʋgdba soaba Wẽnde yaafɩ sẽn be kaane yaa muun pʋgse la mumun daopa yaa doos sẽn lagm n wilg tɩ ne fãa sãn ta tɩ f yet ne la d bɩɩmdu leb ka mi reme sẽn na n yeela ne moore ne silm rẽndi bʋ-sãande bʋ ning gomd fo sẽn mi wã na n kosame kõ yaada rãmba y sã n yi be kʋdgrã me yetɩ n viigi yãmb sã n viig n yi be tɩ baraatb sãn kell na n kell n kẽnga ne yãmba y tɩ n tɩg n kaaga misĩ ninga n yaa alkibla yiibu tɩ boond tɩ Kʋba misre masjid Kiblatain yãmb tɩgd n kaaga be tɩ be me ka tar yella to n maande misrã ka godra ka yãkda tapi wã bũmbu kugr ka rɩkd be baa fo ka maande yaa sẽn na n pʋʋs na n fɩ la yiibu tɩ fãa n pʋʋs be na n fɩ la yiiba fo yãkda tɔ-tɔ n paam n pʋʋse da yaa sẽn tɩ get luglu walma d gɛsẽn dãmbã sẽn be be ne nags tɩɩdã sẽn nagsa tɩ wa yug fo yam tɩ fo wa loog tol n ka tol n maan na n fɩ la yiiba parce que na n fɩ la yiiba be yaa yel-sõm kẽenga ne wa al umra la fo maan yaa la b na n dɩk yel-sõm n kõ fo tɩ fãa n paam n maan yẽ aye d mim tɩ ka tẽ n sãaba raare la bab sã n le sãaga ne yaa y na n tɩ baase yaa zĩig ninga nabiyaamã sẽn maan zabr stratégie yam põom ninga sẽn da gãnege zabr ninga b sẽn boond tɩ Uhuda tɩ yaa tãng sẽn be beene tɩ sã mi yẽ tɩ lilaoongã wa mi n dɩkda bilgr ne yel-sõm sẽn yaa bedre b yetame tɩ yel-sõmda taa wa Uhud tãnga tɩ yaa tãng sẽn yaa bedre a yalem yaa kẽn n gilga yaa alhaale yaa tãng sẽn yaa bedre donc bilame tɩ beene Uhud wankata la sẽn lagm n kelgdẽ yaa sẽn maan wala tãng woto wa wabg la rɩtg tɩ be tɩ yals ka la yals ka sã mikame tɩ bɛɛba tõoga tõndo ra sigi tãngã ye bɛɛba sã n ka tõog tõnd me haya bɩ kell n da sig ye nabiyaam sẽn yãk zabr plã tɩ nin-bãmb dãmba mim tɩ zabr sã n mi n zabe yaa nabiyaam sa sallam wakata tɩ yaa légitime défense yãmb sã n tõog wala neb nins sẽn ka kõb sɩd ne Wẽnnaam sẽn yaa kɩf n dãmba sẽn bas bũmb ning yaa bẽ wã nasaarã me tɩ bẽ wã yaa boonã tɩ ganim arzɛka yãmb dɩkdame tɩ yaa lislaoongã sõgenego neb nins sẽn lagm be bã tɩ pʋ-pʋɩ tɩ sakdẽ donc neb nins sẽn yals b tãngã wã maana wãna aya da sig ye tõoga tõndo bɩ ra sigi ka tõog tõndo bɩ ra sigi sãnda wa n gɛm aya tõogrã yaa n tõogame wa tɩ rigb lame tɩ b menem sãnda tɩ b kuku bãmb gesgm sã yaa bõe tõnd paama victoire tɩ sãnda sigi n na n naag n nog bõe ganim arzɛka rẽnd kɩvendãmbã sã n gilg masã wã n na n dɩk tʋʋrã masã wa mikame tɩ tãngã poor n penda f da yalsg nebã pa ne ned wa tɩ b na n lebg n tũ be n wa tũ n wa wa maana wãna neb nins n da kell sãnda ka sãn fãa n sig wa sãnda sẽn lagm n pa be wã na n yɩ sababu nin-yɛng ne neb sẽn ta wa neb koabg bɩ neb pii sã wa yes ne nin-yɛng yaa toog kɔa donc kell n na yɩ sabab tɩ nin-bãmb dãmb sãnda na n kell n maan kaalem ne sahab bɛd-bɛda la n maan kaalem tɩ beene. Mi yaa zĩiga yãmb sã n ta y na n yẽ sahab sa yaada sẽn lagm be beene tɩ kaabe kaa-kãng me yaa sẽn na n kose soab Wẽnde yaaf bãmba n yɩ sabab tɩ dĩinã yalse tɩ tõnd na n tõog rũnnã d ned fãa maneg ninga montre sẽn pĩnda, ninga lunette he, ninga pugl tɩ yaa fasi tɩ lebg dĩin noogo tɩ yãmb pa yãnde. Donc zĩ-kãngã yãmb na n maana wãna n kos n kõ kiidbã beene y sẽn yiibe maam tẽedame tɩ zĩis kele be wʋsgo sẽn na n lee kaa ye kaa bɛd-bɛda n yaa madĩin kaara la wotone Wẽnnaam sakra loogr poore. Dẽnde n yaa madĩin kaara la woto tɩ b sã n wa yi beene masã bɩ me tɩ le tara b sẽn na n lebã n le tũ taab n le sã zĩig ninga zĩ-kãng yaa yɛɛne. Yaa woto yẽnde wa sã Wẽnnaam sã n yolsame tɩ neb sãnd yãmb kẽnga pĩnda bilame tɩ sẽn gomda fãa yil yaa kɛp yaa sẽn mik tɩ Wẽnnaam yolsame tɩ yãmb kẽngame tɩ Zulhijja wã kuiga ka rɩɩdge tɩ b sãag ne yãmb Madina. Donc sã n mikame tɩ yãmb paam n maana boto ayo yãmb na n dɩka sor masã tɩ yaa higiimda tʋʋmda soglg la yãmb na n dɩk sora bɩ yaa yɛ yaa mak tɩ n laag masã la y na n teese la tõnd sẽn wilg tɩ yãmb sẽn na n tɩg n sig Madina yãmb na n kẽng Maka masã lebga kaar dãmba kaar bãmba sã n kẽ ne wa sɩlg masã bala bũmba fãa bee pʋgẽ a sãn kẽnda menga sãn ka boond fo yetame tɩ yaa wa sɩlga wala b soaya sõma tɩ b kidgd bala ya kell kobs naas la zaka la yãmb sẽn dɩk sor na n dig Maka masã wakat kãnga tẽng n sogre d na n yeela woto tɩ d fasem bala zĩig tɩ b boond tɩ Zulhulayfa la yãmb na n yalse beene soglame tɩ misr be beene tɩ y na n sogl be tɩ higimd yɛla sɩngr la beene tɩ bõe bɩkame tɩ yãmb na n dɩka ihram dãmba beene y sʋʋda koom n soglge ning ihram dãmba rapa ihram sẽgendame la y palge wa yãmb ne imasrãmb wã n bas bõko n yaa rɩtg bõko Wẽnnaam sakra loogr poore la yaool n maan naafɩla yiibu sãn mikame tɩ sega wankat yãmb pʋʋs wankat la maan naafɩla yiibu dɩk nia tɩ y na n maana bõe umra tõnd kaane Burkina Faso la sẽn yaa tamato wa yetɩ tamato yãmb na maana wãna maana naafɩla yiibu la rɩk nia soaba Wẽnde dɩka nia n na n maan bõe umra fo maanda ned pãng n da yetɩ f rɩk nia n na maan bõe na maan hegiime fo yetame dɩka nia n na maan umra fo sẽn yeele wotone Zulhulayfa wã yaa zĩiga tõnd Burkina Faso sẽn dɩkda boonda beene tɩ bõe tɩ tɩ yãgem yʋʋr wa Zulhulayfa wã la zĩiga menga yʋʋre la limite ning tõnd sẽn dɩkda mim tɩ yaa lam-lam beebe la tõnd Burkina sẽn dɩkda masã b boonda beene tɩ bon d na wa n tẽeg Wẽnnaam sak loogr pʋgẽ. Donc tɩ yãmb sã n sok koomã masã n dɩk nia tɩ y na n maana umra wã haya yaa wakat masã yãmb sẽn na n lebg n kẽ bõe kaar dãmbã tɩ yaa mak masã la y na n teese kɩ tɩ yaa mak sore la zĩig ninga masã yãmb sẽn na n dɩk nia tɩ y na n sɩnga hegiimda tɩ yaa umra la rɩk nia wã la yãmb maanda wãna ning dɩ teedo y tẽ n ninga yĩnsa parfẽ rãmba hali wusd dãmbã sakdame la ihrama meng la y pa ningd kɔa wala ihrama menga la yãmb pa ningd wusdu ka ningd parfẽ rãmbe la fo yĩnga fo sẽn sok koomã gɛna koom la fo rɩk nia tɩ fo ra n maan umra wã fo ningda woto tɩ yãmb kẽ kaara masã yãmb kẽ kaara mak la a rigda ne koɛɛga yembre labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak woto la yãmb yetda kaara pʋg bala inchallah. Technicien ba inchallah. Tõog n balanse. Inchallah. Bũmb sẽn kell yaa labayka wa tɩ bisa paam vẽenem Wẽnnaam sakr poore. Yel kay. Inchallah dẽnde sɛb salam. Naam. Yãmb sẽn gomd d sẽn wa n dɩ kaara woto n loogd wã masã yaa bõe n pʋgd masã? Sã n sɩd kelg wa tɩ n kelg masam hal la bɛka tɩ vũud woto wã sũurã meng rig bisda wotone ne Wẽnnaam nonglem hal tɩ yaa dũni wã fãa gilli sẽn boond tɩ ambiance sẽn tɩg n yɩɩda sõmblem la neema la fo sẽn na n kelgd koɛ-kãnga baraar n daara tɩ yãmb sẽn zẽka ket yaa mak la y sẽn digd masã wã yãmb sẽn ta maka y mim tɩ agence rãmba de voyage rãmbã modgame tɩ agence fãa bɩ groupe fãa modgame n deng taoore tao tɩ hegiimda nan ka ta n tɩg n dɩk hôtel dãmba rẽnd hôtel bãmba liirãmbã zoe n beebe b mim tɩ ro-kãngã neba a tãab n be be neba naas n gẽ kaane tɩ yaa sẽn zoe n organise tɩ kɩl rãmbã fãa beeme rẽnd wakat kãnga ka na n siga yɛɛne zĩig ninga sẽn yaa hôtel dãmb wã. Woto dãmb sã n ta n sig ned fãa sigda ne sakoose tɩ yãmb ket n ninga ihrama. Yãmb sẽn ta n sigi hôtel dãmbã n sik teeda masã, yãmb teeda sẽn sik n paam zĩig n ninga tɩ ned fãa mi tɩ m gãag la ka wã, m na n gãanda ka wã. Yãmb pa gãandd ye, yãmb be ihrama pʋga, y rɩk n nia tɩ nam wa maana umra. Wakat kãngã yãmb na n modgm masã tɩ ned ning koom sẽn kõ, a tõe n lebg n palemsa a koomã n yõge, maa a so problème ka be la y ket n be a ihrama pʋga. Yãmb yãmb tɩ y leede yaa kilo 94 la fo sẽn yi Madina n na n dig Maka, yaa woko. Yãmb tõeme n tɩ yaa wakata yɛɛme sãn da rat n gũsame la yãmb pa na n gũse, y na n modgame n kẽng zĩig ning yãmb na n tɩ maane umra wã. Zĩ-kãng la bõe, Wẽnnaam dooga b n boond tɩ harma, wala alkaaba wã bɩ la na n togl y neng n kẽnge tɩ yãmb sẽn tar n na n kẽ wã. Toos beeme tɩ wakata yaa koɛɛg ned ka tɩ n karema fãa ye, la fo na n modgame n kareme, wala fo sẽn na n kẽ misr n doaaga tɩ fo ta n kẽ n na n sɩng tawaafã masã. Tawaafã yaa bõe? Umra tawaafã. Umra tawaaf me sɩngda bõe? A sɩngda misra zĩig ninga b sẽn boond tɩ kug sablga, hajar al aswada, be kugra rʋʋga kõ wã. Y sã n get imaasrã na n neeme rʋʋga kõ ya kug sablga, be la y sɩngda yet bismillahi allahu akbar. Yãmb sẽn yeel wotone wã, ayo, sã n tõe n paam kugrã tɩgd n mokame, wala la soaala sɩnge la kugrã ka tõe n paam n mok ye. D sẽn gomna yaa procédure normal la. Sã n pa tõe n paam tɩ kolg n bismillahi allahu akbar, sã n tõe n paam sɩɩs tɩ sɩɩs la moke, sẽn ka tõe n paam sɩɩs mosã tɩ yaa yɩɩga b maaname tellement sẽn yaa rʋʋga woto limita tɛka a yel n paam be wa toog la b le maana étage tɩ nebã tĩ n be poorẽ wã n gilgde, be poorẽ wã n gilgi daoora sẽn ta tã bɩ naas woto masã bɩ ne noor fãa b sẽesda meem wala d ka mi rãnd kãngã wã yaa naas yaa nuur ka mi yeela ke n wa n be wa tɩ taa naas woto hal yĩngr étage rãmba tɩ b me be n gilgde. Rẽnd b maana bug kẽ a bas be yĩngri kug sabl la miime tɩ limita tɛk la woto tɩ be me la sɩngda ba yãmb tɩ kẽ noorã to tɩ ka kugrã noore, yãmb na n kẽname n kẽn wa ta be la yaool n dɩk nia zĩ-kãnga tɩ y na maana umra. Yãmb na n gilga Wẽnnaam dooga noorã yopoe yopoe wã sẽn na n gilga yaa bõe? Yaa ket yaa umra wã la tãabã yãmb maanda ne nasadame tɩ vitesse bilfu la tɩ yãgemdame n gilg tãabo na n sãmsã tɩ yãmb gilg n pidsi. Yãmb sãn saa tɩ yãmb kell zĩiga sãn tõe n paame n zems ne maqama Ibrahima, yãmb tɩ maana yẽ tɩ wa luulu wala margɛɛn woto maana wala ya wa vikr woto ha tɩ yaa neere. Fo me sã n gilg wa tɩ tõe n kolgame n like, fo na n like, fo na n mikame tɩ yaa Annabi Ibrahim na n me rooga na kadem yĩng fo na n tab n me rooga na kademã bɩ beene tɩ b kell n maan gilga tɩ bõe tɩ maqama Ibrahim. Fo yalsda beene maan na n fɩle la yẽ yalsd tɩg n baood n na n yalse a zĩiga tɩ take pa yaa kɛ a poorẽ woto tɩ togl be sakdame. Fo le ka paame misda wen vɩɩga fãa yil kɛpɩ fo pʋʋsda na n fɩla yiibu aya wakat kãngã tɩ fo sẽn dag n maan ihram n bas bõka woto wã, fo lebgdame ihrama n dɩk woto n pilimda woto tɩ bõka kẽ yɛnga kẽ pʋgẽ tɩ fo yaool n tõog n pʋʋs na-n fɩla yiiba. Sã n pʋʋs n sa na-n fɩla yiibã me yaa kul ya ayuha alkafirun pipi aya rakaare, deuxième rakaare alhamda poore qul huwa allah. Fo n maan woto wã, fo n pʋʋs na-n fɩla yiiba kẽng tɩg n bao koom n yɩ yɩlgemda yaa ko-bʋgo zamzam koom ninga dũni rãmb fãa yɩl ne bãng bɛda la fãa sẽn yetɩ rɩka b masĩn dãmbã n teese tɩ bab sãn yãka la nug pʋgẽ woto bɩ tok woto n tɩ tok kooma to na mikr kooma sẽn zems bãas biis fãa yɩl b na n gẽsame la pãna yẽ yaa Wẽnnaam albark koom. Fo na n bao yẽ koomã yũ sõma bala kɩreng bala zĩisã fãa lagm n beeme fo kell n yũ yẽ sõma la f kos pãng naaba Wẽnnaam. Nabiyaam yeelame fo sãn na n koasa n yũ zamzam bɩ kos tɩ fo n kos fãa yik b zamzamã sãn dɩk nia sõng n kos bala yaa yole-yole Wẽnnaam de yeelame. Fo sẽn yũ boto wã, fo na n toglame n kẽnge n na n tɩ zoe Safa la Marwa tɩ ket yaa umrã wã na kẽnere la woto. Safa la Marwa wã yaa tãmsã yiibu, Sofa wã tãnga, Marwa wã yaa tãnga, tãng ninga d ma wã sẽn dag n zoe wã yaa d maa bõe, d maa Hajar, Annabi Ibrahim Hajara tɩ zoe kãngã fo sãn ta yaa fo sẽn na n yeel aya ninga n wilga tɩ sẽn ka le tɩ n yalsa inna sofa wal marwa wã. Fo sẽn yeel wotone n sa wã n ges tãngã n tõog n yeel woto n sa wã fo wẽnemdame n bao vɩʋʋg sã pĩnde fo sãn da yalse 2017 rãmbã wakato bas wẽnem woto bala fo tol n ne rooga la masã meenga ral fo maan kil bil fo ya ne rooga la fo yals be. Sak n luk n kos pãng naabã Wẽnnaam la sã yaool n sɩng kẽng masã, fo yi Sofa n kẽng Marwa, n yi Marwa leb n wa Sofa, n yi Sofa n dig Marwa. Fo na n kẽna woto noorã wãna a yopoe la a tẽng n sogra na yẽm tɩ zĩig n be be tɩ rapa yeelame fãa n ta be bɩ zẽk yõrga la tɩ fo na n le kẽna vitesse bilfu tɩ ka wa fo sẽn da kẽnd bilf bilfa ye vitesse fo ka yetɩ wudg bid-bid wa soaam la na n dig kɔa. Bala sɩd yẽta neb tɩ nin sãn ta be n na n wudg ne wa problème fo sã yaa wudg n lʋɩ ka zemse. Wala sẽn na n yãgem bala tɩ yaa Wẽnnaam yɛla fo n dɩk neer tɩ na yã fo tɩ meng baood na sẽn yãgem la ka tõe wa tellement nebã sẽn buskilaada la fo n dɩk neer tɩ fo yãgemda rã moã b gʋlsda yel-sõmda tɩ pidi. Wala zĩ-kãnga y na yẽem tɩ sãn taa limita bugum n be tɩ yaa bug kẽega ka gũsi technicien ma tõe wa pʋʋga a zugu yaa bug kẽe bala a kẽega sẽn sɩnga tɩ fo sɩngem n tɩg n sãaga kẽega sã le taa tɩ fo yals be la sɩng kẽna na n gilg woto noorã yopoe yopoe wã sãn pidi aya umra wã a kolga weoog fo na n viigame kɩ tɩ a kodg rãmã koe fo n vɩɩ bilfã bala Zamzam bulg be be bala fo yãk n lik yũ sõma fo sẽn yũ kos pãng naabã Wẽnnaam la kɩl masã n põng zoobda wa sã neb sẽn tar zoobd wa tõnd woto zoobda sõma sõma b põnge gafara n wõrse. Wala fo sã n wõrse a yaa sõmbo parce que sẽn giimdame põngr la wõrsg n be be tɩ põngrã yel-sõm na n tɩ yɩɩda la fo sẽn na n maan ka ne bala ka ne bilfu sẽn giimda yella na n sɩng woto na yaa umra wã. Donc fo wõrsda zoobda fo sẽn wõrs sã sɛ wã umra wã yaa sẽn sɛ lɛɛrã yeela minit 50 maa lɛɛrã yembre tɩ sã mik paama harmam yam yama n na n gilgi lɛɛrã ye tɛk sɛkame tɩ umra sa tɩ fo sẽn wõrs zoobda saam ihrama fo sẽn da boba sor beeme tɩ bas sãn yãka be problème ka ye a la y kẽngdame n ta bõe hôtel wã sãn yãk be maneg koom so n dɩk waoogdg tɩ d ningi aya la y kẽnd maand y tawaf rãmba la lebgd wat hôtel wã tɩ sãn mikame masã tɩ sẽn gimda Zulhijja kuɩra sãma niinã ka ta sor beeme tɩ yãmb kẽnd n maan ne bɩ sã vẽegd la kẽnd n pʋʋsdẽ zafat dãmba lansare sãn mik tɩ yãmb meng hôtel la pẽebe yaa yiibã tɩ wẽna yaa rẽ bal kɔa. Wala yẽ sã yãmb sãn maan boto yaa zĩig sãn gũudẽ sẽn gimda kuiigu a rãmba nin-daare tɩ sẽn gimda yella masã a na n sɩnge. Ne misg n dat na n paam vẽenem ne a gimda yella masã wã a gimda pag tɩ wa salem kibare yẽ na n yɩ alzũm sẽn wat poore inchallah. Yʋng wakata wɛ sigrame zaabr wakata naase la liga absalam na n kell n sãaga ne bũmb ninga n bee bala yʋm tɩ yãmb sẽn kelgdã dame tɩ Cheikh Diko me sõngda Cheikh ka ne koeese. Wala la tɩ bãmb me sẽn kelgda bãmb me yella n tagsdame n tẽegdẽ tɩ yaa bãmb bee tõnd ba yirã bal kɔ yãmb me yaa yaka bãmb yaa tõnd yagse yaa tõnd ba yir yaa la bãmb yaa yagse donc. Bãmb yaa yemen dãmb la. Voilà, bãmb yaa yagse donc nim tɩ wakata me ligda a saabe ra lebga yãmb nengẽ Cheikh Diko tɩ d yeelame tɩ ket n welda ket n yɩɩne rũnnã wã d be ne t'a semaine sẽn wate yãmb tõe n le zĩnda yẽ tõnd kaane tɩ yaa yãmb me sẽn be beene ne réalité la b misba la d na n ket n kẽngd ne b masã tõnd na n sok yãmba yãmb mim tɩ sulla me zu-lees me ka tẽ n bak n yee dẽnde yãmb sẽn tõe n yãk bilf n kõ tõndo yaa bõe. Na n kos sɩbr yaa bilf sebr yãnga tɩ leb poore bũmb sẽn dat n kõ sebr sẽn yɩ rõnda yʋʋmde mabiiga yeelame tɩ Zulhulaifa la irama rɩkde sebr yiime neb nins sẽn get sã gimda wɛɛngẽ b yeelame tɩ mosã b rat n bõosame a mut yaa zã sẽn lagm n be Zulhulaifa tɩ ka dãmb sẽn yalsd pa yid min pistã wã b na n bõosa ned wo ned sẽn ya kelgda t'a na n pa looge tõnd taasda kibar kãngã ad poore b rãmb sooda bõe hôtel la pʋgẽ ning ihrama la yaoog n taa Zulhulaifa n yaoog n maan wãna n dɩk aniya tɩ yãmb na n maan al umra yẽ yaa vẽenem tõnd sẽn dat n wa yaa yell sẽn wa paalem tɩ b yeelame tɩ bõe yaa tʋʋmda manegr wɛɛngẽ sẽn pa sãnda sãn ta Madina daa ninga b sẽn na n loog nina meng tõe n yia wotone tɩ b yeelame tɩ rũndã yãmb na n yia Madina n na n kẽng Maka t'a tog n tɩ be harem wã tɩ nebã gẽesda tɩ yi soabã menga t'a soabã menga bake wala yalg ning tõe n menemã be tɩ ne yel-kãngã yẽ me yaa vẽenem tõnd sẽn bõosd sã giimã sẽn kelgdba tɩ maan sug la b gũus yel-kãngã na n wa baasa tãab soab mabiiga gomame tɩ ra tɩ tamato a nia fo sẽn maana barara yãmb sãn ta haram wã bala yãmb sãn ta hôtel la bale yãmb sãagda bõnd ya tɩ bãng tɩ rũndã rũndã wã a buudã yaa sõma hal wʋsg la yaa toogo ya tɩla tɩ yãmb gãan tɩ beo vẽega tɩ bãmb meng soglg n paam ka dãmba n wa kõ yãmba la b yaoog n kẽng n tʋg n tɩ maane tawaful kuduma la yaa vẽenem rẽnd tõnd zu-loeesa tõnd na n yaka yẽ bala. Zu-loeesã sɩd wa tõnd sẽn yeel yãmba sõngrã paoodã wʋsgo tõnd dat n moosa ned wo ned sẽn yaa kelgda n wa n tɩ yɩɩda wala dĩinã taoor dãmba neb nins Wẽnnaam sẽn lok b rãmba tõoga bɩ b maan sug la b wa sõng tõnd la b teed tõndo tɩ tõnd me bee tʋʋmdã pʋgẽ ne raab kae a yaa toog wʋsgo d sã n na n kelgd na n pʋda d mabiiga yembre wala ala lisa nasa n zems wa yʋʋma nu bɩ yooba tɛka a sɩd sogenda hagiimba kafe rãmba bõnd banan dãmba rɩɩbã kõb toor b wat nemba bɩ b tẽeg tõnd me sulla la zẽng ka bãmba wẽnd sõngr pʋʋr b sã n maan re fãa mikdame tɩ tʋʋmdame a manegdame tõnd me rat n moosame tɩ b leb n le gesme sulla a pa paamd wa biya rãmbã kẽng n tʋ maan encadrement. Wẽnnaam maaname tɩ b kaoosã pʋgẽ b tar expérience b tara neb sẽn wumd buud goam kõb toor-toore leb yaa karen-saam dãmbã sẽn tõe n tʋg n sõgd nebã ka leb n sõgdg maka soolem rẽ la tõnd boosd mosã tɩ b gese n sõng sulla tɩ sã n pa ree daa ninga tʋʋmda yãmb tõe n sõgda la wota wa tʋg n looge tɩ kibsã meng watẽ tɩ wallahi na n sõgd zakã menga ya toogo mi tɩ yaa tʋʋmda f base n yet f na n sõgd hagiimba mi tɩ rikra la rikra yẽ kabe. Ya sɩda dẽ tagsdame tɩ la biisã n kẽ ne wa yãmb yeela nugta tɩ pʋʋd dãmba leb n ya wala président Abubakar Kɔanda rãmba la zẽng sẽn ka rẽ yĩm tɩ le tara d bɛd-bɛdme wala d sã n ges wala yãmb sẽn sõdga ba Alaji Yunus rãmba, Alaji Musa Kɔan rãmba bãmb yaa président rãmb n kõ sula la bõe ayo bãmb sã n kelgd woto wa wala n sagr fo yãmb yella yaa sẽn welge. Salam. Tõnd yaa mina baya tõnd yaa azã kɩdg bɩ azã kɩdsa pʋga la tõnd me na n loba nugu ba yaa bilf bala tõnd me na n sõnga bilf ba yaa wa kir kobsi tɩ mi tɩ yaa sõngre. Ya woto ne. Après groupe namba yopoe groupe de agence rãmba mos maan tar agrément wã menga taa koabga la zaka la b fãa naagda wa yãmb da goma bee groupe rãmbã yopoe pʋgẽ tɩ bãmb fãa mi n lob b nugu bil-bilfu la yaa sõma wʋsgo la b sã n paase d sũur yɩta noogo, inchallah. Ka be b ges n paase la b ges wã ne tike rãmbã parce que yãmb sullame sã n kẽngdẽ a na n sõngame. Hal wʋsgo parce que wallahi bõnd pa yãmb gomda paam goma n wao ye wallahi Wẽnnaam yãmb kase tõnd sã wã mi n yaa are paoora ala dẽn n pa yid mint piig la woto nebã sẽn wat n be sar dãmb barkmã ko tõnd taasdba nina yetame tɩ wallahi mam kelga formation n ta kiugu la gom ninsã yãmb sẽn sagla tõnd la sensibilisation parce que lebga mosã teere wala b ligda zãab wẽnge b mensã b sẽn na n zãb mens wẽnde b sẽn na n segd n modg tɩ b ra wa tʋg n dik taxi rãmba bãmb b yeen t'a tɩ paam wʋsagsa parce que yaa musagsa sẽn paam tõnd beene tɩ tõnd meng mi tɩ yella yaa toogo yel kãensã zĩig pʋgẽ tõe n tɩ formation fo pa paame rẽnda wala fo n tar expérience kãensa tɩ yãmb tõe n taas nebã y sã n tʋg n tabe me wẽnd sõngr poore sõngdã parce que fãa yaa karen-saamdã leb yaa waazu maandba. Naam, na n pʋsame barka tɩ wakata me rigda saab zugu ya wa sẽn yeela semaine na sẽn wat poorẽ wala tɩ yetɩ ra yopoe sẽn wate wala arzum sẽn wat yãmb na le paama émission wã la d na n le kosd mabiisã tɩ Wẽnnaam sã n leb n yolse parce que mim tɩ goama na n keta taoore yɛla taab me na n paasa émission ninga sẽn wata la mabiisã me na leb n zĩnda be le lebg le wa ne b sẽn wa ne bũmb ninga woto tɩ tõog n paase tɩ mim tɩ sheekh rãmba bãmb yaa sul yaa encadreur dãmbã n gete a gimba sõgeneg yelle. Cheikh Salame bãmb me yaa ned sã n zĩnd beene b lema yaa a zãs taoor sab n leb n yaa tʋm-tʋmda n yaa wa chroniqueur buud n leb n be télévision wã kaane n tõe n zẽgse koeese tɩ yɛla wʋsg fãa gelle n tõog n sɩd tũ n manege dẽnde yãmb tara wa b koeese n na n baas rũndã sõsga bala y na n reega yãmba. Mam koɛɛga baasga bala n dat n moosa tõnd Burkinabe rãmba b sã n ta be b ra yĩm maan doaag n togl zamaana tɩ zamaana sẽn be neng ninga rũnd rũndã wã ned buud fãa fo sẽn voe ne yõor f mim tɩ Burkina Faso a be zulais zugu sã n na n maane bɩ kos wẽnde tɩ Wẽnnaam gãnega zamaana baane la a zak balgã n basd la kɩ tɩ d fãa yɩ noorã yembre sũurã yembre tɩ d paam laafɩ ra yĩm yã wa arfa ra yĩm y zĩig ninga sẽn yaa Wẽnnaam kosg zĩig fãa tɩ Wẽnd n tõe tɩ laafɩ lebg n le wa t'a lebg sũ-noogo n kõt fãa gilli. Dẽnde d n get tɩ koeesa sɩd yaa nafã wa y na n maana la na n maag tõnd me rɩke tɩ tõog n yɩ wa internet bala lim tɩ télévision be satellite zugu la a gimba ka tõe tɩ be beene n tar sek n get satellite la d na n tõogame tɩ wa WhatsApp rãmbẽ wã bɩ émission wã tõe n tol tɩ tabe. Alhamdulillah. Ne yĩm tɩ wʋsgã sã n paam na n gese leb yaa bãngr buudu leb n yaa bãngr sɩdgre n kõba Wẽnnaam sakr pʋʋre sab salam yãmb koes n na n baas bõ. Alhamdulillah, pʋʋsa yãmb bark pipi la d kella n zombe Sheikh Diko koees ninsbã sẽn kos nin-buiida ne doa ninga wã ra kota ka la sãn ta be kosgã reegrã le tɩ paasame kotame tɩ ned fãa sãn ta be kose. A menga yĩnga la tẽngã yĩnga n na n tɛg n baas masã yaa ned fãa modg n dɩk sugr ka saabo hegi ning sẽn na n kẽnga fa rɩk sugr ka saab n yeelge yaa moore da tɩ yeelame tɩ fo sugr sãn da ya wʋsgo pis paas sugra fo sãn da pa tar sugri bɩ f maan sugri tɩ bala sãn kãnga sãn ning hegimã sẽn digda yaa sãan sẽn ka wẽnda taabe yaa sãande tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo maan sugri bala fo sẽn da ka maan bũmb ninga f zakẽ wã la f na tɩ yet fo maana fo sẽn da gẽ n tẽem ne f yama la yãmb na tɩ wẽgdg taaba fo sẽn dag n zĩ f zakẽ wã n gẽs roog wã tɩ yaa maasg yoddo wã zĩig ninga fo tõe n tɩ bee ne neba tɩ nin-bãmb dãmba wa yɛlsa sẽn mimbe wa kɩremsa n wa tẽngã pʋgẽ wã ka minim wa climatiseur tɩ b tɩ b kiis climatiseur tɩ sãnda tɩ b widgi donc yaa zules ka tɛka n tõe n wa maana wãna n tar fo n namsde la fo sãn dɩ sugra n wõre tɩ sẽn kẽng be wa ka girma ka sãnga wil ye fo na n waame n faage tɩ fo nenga pĩnname yẽ fo zunubã yẽsame Wẽnnaam sak loogr poore. Wẽnnaam sak loogr poore dẽne Wẽnna yẽsd zunub rãmbã. Amina rabbi. Wẽnna kell segl segl sõngã wa tɩ baasdo baas ned Wẽnnaam sak loogr poore dẽnde d na n pʋʋsa d fãa yel kɛpɩ n zĩnd n ges télévision wã mayam kelga radio wã rũndã d yeelame tɩ émission kãngã sẽn yaa émission spéciale émission sẽn welg toor zall n kõ hagiim daar rãndã yʋʋmdã d reega rũndã n sõsne moomba yiibu Cheikh Diko ne Cheikh Tẽnel-beoogo tɩ yaa encadreur dãmbã sõgen hagiimã aéroport wã b kẽngre b lebgre ne a zãag taoor saba mina voyage leb n paas ne bõndo bãmb le yaa kɩra-kɩte leb n paas yaa Wẽnnaam sak loogr poore dẽnde d na n pʋʋsa technicien bã fãa yɩ kɛpɩ sẽn zĩnd machine dãmb wã Abdul Rasmane Bandi Abdul Halim Zongo Abdul Mikail Kanta Mikail Kantaba donc voilà Abu Usama donc d na n pʋʋsa fãa yɩ kɛpɩ bark wʋsgo la leb n kõ taab menga Abdul Gani Sãnfo n zĩnd sõsga zĩigẽ leb n kõ taab sɛke ra yopoe sẽn wat poorẽ tɩ leb n paam taaba ne émission atu hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إلى بنا بقيادي هيجتم يوم الرحيل فؤادي سرتم وسار دليلكم يا وحشتي الشوق أقلقني وصوت الحادي.